Elietaliane gongoro kupito nsongo manyenye kurunyali bali chache constituency bwane geri nyali bali chache nyansancha mitengera igongo kwana kuru Arlington Texas USA inche gona chicha sembeo kokote bingambu yamono na ndi mbuyamono Paulo Simba koira ekerogi kyubo gaba na kisi na batu atageto montole young as you aire kerogi kyubo gaba na boso intuntu aroja baga kabako na ko wetigeli gabo to kaligeli linga ina mangana bosa nya sawa go konyire kwabeire gaba na yaito kwabere gaba na omwana omoke obwate miaka 40 na meke ekero kawo ke miaka 70 na bora toki gwe miaka yonsi njeni gonko gotogiga diri wakana kisiringi kimilioni ya 57 kwa chira ni kimilioni 3 nenus ngana chuta ke torole during your inauguration diri na kondo kankaranga bako wambe bono bogambi bwao intutu abwankiranire ando nsese twaba inkena bwankiranire inkeni gonko kwama sesenio ama sesenia ya igoro mono igonga munwa muntu gwatome tunenya sai kurugoro gata kokonya abantu bali bosongo bacyandigete nande bagakochi kurabu yakirage kura nchebono korega siyi ya obune nyasa ko soki ga kurushine rubia koreta bosongo onye kore no moyo yomo amuno kwege na kwa wensi bino ko ngende kanisa bino ko saba konyango abana baitu baso mete babwate certificate bono muna kwacha kile naje balikemero abagaka bali abagotubonsi balemero rusyo Lucia bagake mirimo beka bane mirimo kipare kicheta ne county kitaro sirichons pibuneje kare bwana mitengera nyansanja from menyinkwa to nyansanja etana korosi gwetigire katiabo abapunge baetiro aba MCA baetiro mbana korosi gaki nagusabire umwana one osese ni gwe miaka 10 elinde kaoche kobe president ya Kenya after you finish miaka yao yo bugabana nkena go sabiroga ende boso chikobo uri president korugusi ninkena kwa tepito nsongo manye o chikobo uri bo president korugusi agara wakore miaka 10 komiero ko gamboro nya sawo gotome dalio ndo gotomo miaka 10 kwenye gambore there is no objection no comment Miaka yiko miaka era, you go ahead, look for presidency from Kisi. Igo, tiganya sago sisini miaka yuleime, okariga siano mulembe buwansi, no kwege na buwansi, abantu bakobwatesi, orosi kipara kiri kisalegete, abantu bonsi bago ikange, nande bakore emirimo no kwegenda nga no tokonye egintu gwakore teki ya mono abanyagitari bale dire songwa emiaka ne emiaka bono kwa bae tekibesa gakitima tuna bakagwete nkwa bae tekibesa konya bana ni kinsemo kindi kitigaleze kipasari y'abana batana kwegwa kiga kirega bwe county abantu bali kirete ghost employees rushi obonsi pikoranje Biyamono nandi biyamono nyasago sitini injena koire a blessing korwa Arlington Texas America biyamono